sehingga nafas ibu nanti jadi lebih lega ya Bu gitu. Oke, waktunya di sini ya Bu kurang lebih 10 menit mohon kerjasamanya. Saya siapkan alat terlebih dahulu. Kita siapin alat terlebih dahulu. Tadi benar ya temannya trolinya sebelah sini karena kita tidak boleh membelakangi pasien kayak gini. Cuma karena ibu lagi ujian supaya kalian bisa lihat apa yang ada di troli ya. Ini ada perlak ya, kemudian ada handuk kecil, kemudian ada bengkok, kemudian di sini ada foam berisi handscoon dan tisu ditutup, air hangat, box putum, apa nih namanya ya, bukan box putum, namanya ini apa ya, ya untuk ngoleksi sputumnya ya, koleksi sputum, jadi bukan untuk dahak, ini untuk diantarin ke lab tempat mengumpulkan sputum. Terus ini ada hand sanitizer. Oke, kita datang ke ruangan pasien kan udah siap nih alatnya ya, terus tutup sampiran, lindungi privasi, pasiennya mau batuk malu dong ya, tutup sampirannya, kemudian kita cuci tangan. Oke Bu, alatnya sudah saya siapkan. Ibu posisinya sudah nyaman seperti ini ya, ibunya udah nyaman duduk ya, maka kita boleh mulai cuci tangan. Cuci tangan berapa langkah? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oke, sekarang kita pakai handscoon ya. Kenapa kita harus pakai handscoon? Karena kita akan bersentuhan dengan dahak pasien ya, cairan tubuh. Jadi kita harus aman diri ya, baru aman pasien, kemudian aman lingkungan. Aman diri itu pakai masker, pakai handscoon. Kan kita perawat nggak mau dong ada ini ya. Oke, jadi kita sekarang mulai. Pertama-tama kita pasang dulu ya, pasang perlak di atas kaki pasien, bengkok juga ditaruh di sini, kemudian handuk dipasang seperti ini. Nah, sekarang kita dekatkan air minum. Oke, Bu, kita akan latihan batuk efektif ya Bu ya. Nanti kalau Ibu setelah saya ajarkan, Ibu besok-besok bisa menerapkan latihan ini sendiri ya. Ibu udah bisa pakai sendiri. Oke, terlebih dahulu saya ajarkan yang dari hidung, kemudian tahan 1, 2, 3, 4, kurang lebih 4 detik, keluarkan dari mulut. Ya, oke. Satu kali. Kemudian yang keduanya juga sama, tarik nafas dari hidung, tahan 4 detik, keluarkan dari mulut ya. Yang ketiga, Ibu tarik nafas dari hidung, kemudian tahan selama 4 detik, tapi nanti langsung dibatukkan. Nanti batuknya dimasukkan ke sini ya Bu, ke box putum. Nah, oke, Ibu apakah bisa dipahami? Udah paham? Ya, kalau udah paham kita akan segera mulai ya Bu. Nah, Ibu minum dulu air hangat. Nah, tujuannya kenapa dikasih air hangat? Biar untuk membantu mengencerin dahak pasien, atau diinhalasi dulu juga boleh, dikasih air hangat dulu juga boleh, intinya biar dahaknya lebih cair. Oke ya, saya contohin ya Bu ya. Tarik nafas dari hidung, tahan 4 detik, 1, 2, 3, 4, kayak gitu, bisa Bu? Bisa. Oke, mulai ya Bu ya. Tarik nafas Bu, 1, 2, 3, 4, boleh dikeluarkan. Nah, bagus. Sekali lagi Bu, tarik nafasnya dari perut ya Bu ya. Tarik nafas, 1, 2, 3, 4, keluarkan. Nah, sekarang kita mau mulai membatukkannya ya Bu ya. Oke, yuk tarik nafas Bu dari hidung, langsung batukkan sekuat tenaga. Nah, batuk nih, gimana batuknya? Oke, udah, dahaknya ada di dalam sini ya. Nah, sputumnya ada di dalam sini. Nah, sebetulnya sputum itu enggak semuanya kita cek ke lab, enggak. Ya, kalau pasiennya batuknya biasa ya udah, berarti udah tuh selesai ya. Tapi siapa tahu kita itu pengen tahu, misal pasien batuk udah 2 minggu nggak sembuh-sembuh, kan kita pengen tahu kenapa. Nah, untuk mengetahui pasiennya kenapa tuh caranya adalah cek sputumnya ke lab ya. Kalau mau dicekin berarti kita masukin ke dalam sini, terus nanti dikasih label nama dan RM dan tanggal lahir. Nanti ini dianterin ke lab. Ini bukan darahnya. Ngapain darahnya yang dicek? Darah mah dari sini dong. Yang dicek itu adalah dahaknya ya, atau sputumnya. Oke, kita bilang ke pasien tindakannya sudah selesai. Tindakannya sudah selesai ya. Saya bereskan alat terlebih dahulu. Kita beresin alat terlebih dahulu.